Pakailah di dalam kantang. Lagi pada nendang yo pada dayo. Lai bakure kami basilawa tulang. Alang babe kakak dicari dayo kau tua orang. Elok kampung jalanan Karano de jalan delai banyak simpang nyolai janji ko sampai delai ajal ko tibo lidala kalu delai olalai tidak pandai berkata iyo mengucap iyo kulima ko indah Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad adalah junjungan virus corona kini menyerang dunia. Apalagi Jawa Dimi pun ditunda karena jadi banyak merana corona virus corona. Pengajian kasapata la jodoh karena la pengajian lai pentil la tekito pentil sekali di bidang agama oh la saudara da iyo anda dan tolan nenek jual kalau sungguh lai sayang ibadah de patu de bayang la de kita lagi ya kasingki la pikiran nyukuran
tidak mengampun iyo iyalah beruang asalitanku dipaham sembahyang aku yang dicari dah iyo kau tua orang eloklah kampung jalanan anggaran di manampu atanku dalam malam arti denyo jalan lade oe sahabat iyo naru kulai syarat tujuh syarat itu nalah jalan syariat siapa manampu ada iyo tatu salaman kebanyakan umat di masa sekarang iya kamu di alada iyo malenga-lenga mencari nafas sulah di paru dan kanyang lelene dari mulut gete iyo lah sampai kadang dalam mulut pagi nala sampai patang dari mulut pagi nala sampai patang olah sampai tulah dipandang orang jaga palolai untuk dalam malam sekalipun tidak boleh sembahyang itu nalah sangat dah iyo bodoh orang ladino sangko tu aku kembali bujang kalau sangko lalu kali dunia dia tak tambah dia hanya sekali dalam mujur laju malang nenek umpamu menembak lai solat jogi jang masih salatu tak dapat diolah wai tu kalau kanai lade lebar emanyanda bila deku indah lade jo aku ketinggal lampu di bawah pulang pikir bana oi saudara hidup manusia oh hidup binatang apa susah jo begitu manusia kok indah jo agama oh manusia boleh namanya kita agama orang kafir di kaum mulado omanya mafi atau berhalo begitu Islam sudah tentu indah sepah yang dilimu katu manusia apa namanya itu Islam tak apa kafir oh jadi banamu manusia ragu ke dalam neraka lai badan tak turun kayak memang akan menjadi abu lai pikir bana lai wahai dosana hidup di dunia mengatukan lama mengatukan sana hidup pera suko kala joana sembahyang sekali tidak oh itulah orang nabi ngomong ke dalam aku lai badan tercampur oh pikir bana di masa sekarang sembahyang
kasih ampe perkaro Lepas tamu kasih adik kapado lah dehatu neneni. Opanu kasih katolan saudaro katigo kasih Tanpe nengko. Odi tampe lah ada iyo antah ba amanu nene ka ampe kasih Amalkan iman. lagi dalam kubur ada iyo menjadi kawan Tanyo malaikat layanyo malapikan neneni. Menanti kiamat didatangkan Tuhan Kiamat apabila tiba. Ada iman ada iyo lagi sugiro Watanyo Alai apunan tibo Melampau tinggi ada iyo Allah beliaro Siratal mustaqim dalai namo titianyo nenene. Selamat badan ada iyo maswasaruko Kebanyakan umat di zaman kini Iyo ala biabala mencari titi adikana hidup dan mati. Oh ya yo sayko salam ada indah kembali nyawaku putih lajo apa diganti Lanjut kalau kita Ailah sampai mati Ko halai saja onde kapan rambari Hitam putih ada indah baragi Ko halai saja ada indah balagi. oh ada tu namanya Itu nambuni Nelai awak nampak nambuni. Oh ya, soal payadi ada sekian dia kia sekian ada ulu di kami badu. Desinar barapi Onde iko namonyo sebagai pembuka dari kami badu. Ya, iyo dari batambah malam. Maalum ale yo kitu kini desa ada popit yo denyojo Ya itu nani yonala musibah nama lando dunia kini nengko. tetapi inaba inana po namun hiburan tadi duit Irama terbaru pada saat nengko. Irama orang Minang kaniko ladio. Bahkan datang mana ke kami berdua kasih nara barapi oh iko namanya Iramanyo ini kan sudahlah nyatu di dalamnya YouTube lah kesepak pulau. semenjak virus corona menyerang dunia banyak yang sengsara banyak yang jadi merana Banyak yang jadi merana. Mengalas tidak berlaba, meode tak ada sewa, orderan pun tidak ada, harus angkat-angkat di rumah. Seniman jadi menganga karena cepat tersadanya. Begitu dunianya kita karena antap-antap di rumah. Semenjak virus corona kini menyerang dunia, apalagi jadi pun ditunda karena jadi banyak merana. Coronavirus corona. Awalnya dari Wuhan, banyaknya jadi korban. Halal haram tak dibedakan, semuanya dimakan. Mungkin ini teguran atau pula ujian yang datang dari
ini pun ditunda, banyak-banyak jomblo semua. Seniman ada jinanya, karena job batal sadanya. Begitu dunianya kita, karena angkap-angkap di rumah. Kira kau tak bisa pulang, karena kini dilarang. Kampung kota dah lengang, semua jadi sengsara. Rale jadi berkurang, pemuda banyak membujang, karena menikah dilarang. Begitu dunia diuncang. Itu irama la corona. Tetapi sebagai hiburan indah jadi apa-apa. Sebagai acara-acara walau sebagai intermezzo. Ini debat tambah malam. Kanda tunggu kita nana debari kuno. Beliau bakanda apa bisi ayo nana kamu. Iramanya dangdut itu seleronya. Agayo awet muda ikut judulnya. Aroma irama onana punya vokalnya. Sinar barapi kini mencoba pulau. Onde ma amadi minta kepada nana guru kita, jangan sampai guru-guru mengariin siswanya. Kanonyo kita sari-sari basuh, de jarang batamu de saruko tiniko. Apabila anda mau awet muda, sesungguhnya mudah sekali obatnya. Usahakan selalu gembira, walau sesen pun uang tak punya. Kalau perlu banyak-banyaklah tertawa, tetapi jangan seperti orang gila. Dia sudah tumbuh bandi kepala, walau sudah tua coba beristri dua. Bagi yang tidak mempunyai gigi lagi, Pasang gigi palsu ataupun gigi jawi. Kalau anda mendengar nasihat saya, pasti anda akan melihat hasilnya. 10 tahun kan lebih muda dari usia anda semula. Sudah tumbuh bandi kepala, walau sudah tua coba beristri muda. Bagi yang tidak mempunyai gigi lagi, pasang gigi palsu walaupun gigi basi. Itu bunyinya di kami bado. Amak para to kelapa bisi abisi agak ambo. Lapa bisiak banasa banta jago, kasinar barapi dalaman pacurito. Kini maklum hari semakin iyo malam jo. Semakin lana lari kini dipandang jumato. Mari ditukuan jo tambahnya. Irama gamatlah iko namonyo, atau irama joker kan jadi juo. Untuk anak bujang sedang manjomlo. Di malik la punyo karajo, kami badola pandai pulo, jota piadolang joget yang kapalo, jo itu bana akan ditubo. Lain balehela di dalam gantang, alatiyo di dalam dada juo. Allah bakure kami detilawa edula, inara barapi tatap lamaran dojo. Nani ko dapit la jalan sairia,
Baraka sanang si kiro-kiro Batanyorangi Kabagi kapindiang Bujang marando di malalo nyo po indah di surau di pondok rundo balam la untuk pamuke pamuke balam dan di subarang laku juara tuh dicarikan nobe patamu nyoboya main ko kasanan Arami pasa orang muaro Arami di anak dari si junjung Paki awak nanipo Salimu dape la orang mangguluang Gurau-gurau la samalam nangko Gurau-gurau josin lawat tulang Ujang marando kok lamonyo dulu Kabung kuasa bu isi tulang punggung Nana paki kok lamo mana manjomlo kok pun kuasa bu isi tulang punggung Ayam balik lah bulunya balik Kalau denetong lah sayurnya limo Hai orang rantau capek babalik Si anak mama lah kadang cuma Anak-anak wahla di malam nangko Malapulai Johana Daro Aria wa bangsa ene malah penyakit tibo Ama asineti Allah basalingku pulo De awanan bangsa penyakit tibo Iyo si iro heba ulah pulo Opai pasalaran carana yo Kalau jalannya lurui baliku Karena wai santri nana jo suaro Kalau jo tangan tuang kula we koko tahu Nenawai nyopi anan jo suaro Kalau jo tangan labu ya kau tahu Adara ala pamakan kara Akara adi minum lajo ayat tabu Aral capulo hana bakapalo cola Bakile kile kanai cahayo lampu Deraja nyopulo nan bakapalo cola Pakile kile kanai tahayo lampu Anak orang ayo dari tarata Anak kapulang ngarila sanyo Atau untuangnya dape balaki bota Hai orang rumah ndak paralu balik kaco Ada untuangnya dape balaki bota orang rumah tak perlu balik kacau Kalau dinantang namu panjang namu nyoba jelo elok lah kami pun tale sagadang neka palo Kini dikandakan satu dari nenek gitu Ulani ngerakan iyo desampuan iyo dari kami ber Aduh dari yalah iyo lima pegang boy sekarang anakku tantu laping adian gasa patana jodoh oleh karena pengajian iyo penting dan gitu dari bidala di agama oleh kamu lagi silang iyo lagi agama gitu masa Allah tubuh ini kajian kami baca hai saudara ayari budiman hai elok takuli ayamal dan iman ayali lakulo kodara Tuhan kodara Allah itu Tuhan Rahman dijadikan tubuh banyak salapan ayape di luar ayape di dalam onan ampe di luar ada saudara boya alai kuli jodoh yang
ikan suruh gara di dalam onan ampe di dalam anda ingati oleh hati jo jantung dosa joli rabu demikian lagi kampe itu eso sapai oleh samo manurui hai kapado hati oleh doa Tuhan o anda ingati janganlah kita duduk atamanu duduk abasamu bagaimana semisal sangkar berisi buruk hai mari pada Tuhan jangan tergantung oleh manusia galuh hai palil berakal hati jodanku hai sungguh semisal semisal buruk di dalam sangkar melahirkan hiyo sukar mangana halai sukar menyusun jangan terlengah sungguh itu bunyi pitua diketahui jua nenek tubuh dengan kasar sampai di dalam sampai di luar wahai sahabat tulang saudara oleh tubuh salah para saudara dibaca ona kami terangkan anda lah jago anda fahamkan bahasamu semua iyo hati itu saupamu rajo oleh batu juga oleh mahir kayu hai barang di luar menjadi mantijo batiko di dalam hai jadi dubalanya agar ajo hati bagai semuanya yang lagi yang goto dengan ampe apabila rajo akan barangke oleh semuanya pai dalam bejo capek oleh semua bajalan jauh jodake hayati sambil selada iyo rajul diangkit selain dari hati sabumpang daerah dia diri nyobana wahai sahabat alala jokan lo iyo ko indah terbagi di mana iyo hai bana hati nurani di mana diamnya hati sanubari rasional bati kau indah ketahui mainan kasayun Kau indah iyo basisi alai wahai iyo saudaro iyo andai iyo dan tolan ujung muas anda besok
Jupui bilangan oleh api ojo air oi duwe sajalan iyo angin iyo ojo tanah iyo pun demikian api itu darah di itu oleh tanah itu daging begitu oleh wahai iyo saudaro wahai hati iyo susah oleh ibu iyo hatiku oleh bukan iyo labula pasang iyo ma'rifat oleh nak jangan iyo batukan iadu banan Tuhan ay malaikat naidenyo Allah ay matiyo malakamu di dalam nak iyo dan kulima oh di dalam iyo ay kulima la ilaha illallah lagi dengar imanat syariat ko indah adoba torika ko indah adoba hakikat ko indah adoba maifat asa umpamu padi endah indah bangun batangnya mati menguat agape jadilah lapar di kapwa akhirat sewaktunya lagi dengar dari Tuhan syariat jalan torikat jalan hakikat itu kesudahan jalan marifat ionyo itu samparo no simpan wahai saudara hayatinan kusansai andai buatiku bukan sebagai ala kotaran hidup dipakai mati ditumpang ala ko salasai masukkan ko panu apabila ko sampai tunggulah sasai ayat Tuhai badarai datanglah ruko di macam berbagai mengaturkan rupoy ay takwiyo layakku di dalam iyo pengajian delie alamu di jalan yo mau di situ natantu tarang-tarang bana ende surahnya itu ayat Tuhan mana
ditumpah indah kakana ya kana lailang alamakan naraku alamakan naraku badan batu cukui sakian kajinan di kambang ini de hari tambah larui hari barambang yang malam juga manyo sedih oh ma ibu oh namo badarai oh si ay mato ay namo nanjom loh onde dape jodoh onde dape jodoh Pasanang malati oh di dalam dado oh di dalam dado cori-cori naja senang sana itu चोरी चोजा सनम दुनिया तुम्हें ले आई जाने अब तकी किया हसना तुम्हारा जाने अब तकी किया हसना मेरे दिल दिया जाना दुनिया करेगे दुनिया Irama iyo India itu caronyo tetapi artinya antah aku kami aduh takkan tu artinya maklumlah kami India saruaso bapak lain jantan oh Mandela Batino Mandelai Batino itulah kandak na jomblo hai di malam wakini nangko oh tapi oh kandak oh kabakandak dek lalamu itu indah awasu karanolah hampir 7 tahun itu ay banai kiro-kiro iyo kami bari barang sado iyo detakau karano lalamu indah abatamu lalamu indah abatu iyo kanda nan jomblo tiu oi rama jo kisahnya tapi alang de babega mapioi alang babega membari sikit sajo jogariti iyo inyo dulang ai jogeleng nyo kabalo Dipari agak sakati dosana panjago jago mato sampai tahun lah denai nanti wasi rambut patang jo
jadi bunga siram jadi pucuk ubi. Kalonyo cinta kan tumbuh di hati. Roy berjanji indah doka lagi, tapi apa nan terjadi dia kandung adik lalawi jodoh ke kulit manis. Apa salah denai, oi dikandung. Apa dosa denai, bakinggakan. Maafkan ya. Mangapinangan orang, nopi tarimo, takut tukang silawat. Di musim corona ida ado undangannya. Hilang dinan kalam lumrah saja, tadi jua dinan tarang tando de uto kamano malu di kaden nai bau. Babae lagi dalam kantang, lagi yo pada nindang yo pada dayo. Lai bakure kami basilawa tulang, alang babe kata lamaran dojo, alang babe sasarojo. Hai si tujuh halapan dalam anda macam pinang mudonyo mulonyo cinta dia akan mandalam iyo de ulah nomor PP-nyo iyo de ulah nomor HP-nyo Masih lawa elah di malam nangko Amarta tila iyo masjidnya Awanan bangsa indah tiap penyakit ibu Ama sinopi kini pasal pulo Ama sinopi baula pulo ayam balik lebaran nak balik kalau dihitung sayonyo lima kalau merantau jam capek bapa ye kau anak mama lamang ginyang ju kau anak mama lamang ginyang ju Pagurau-gurau lah sa malam nangko Pagurau-gurau yung silaw idolan Pujang ng jomlo yung piya at iwa ibo Salim mo idape kundi nalahari siyang Salim mo idape hari siyang kami balay na pasang huwaro kami ni anak dari si Junjung kolam mojo dia ke komarando kapung kuasa masih tulang punggung kapung kuasa masih tulang punggung Rantang namu panjang tulah bajelo-jelo mari kita ini udah nyokong kasakan dari onem pagunung Mari dikandangkan tarekan kita lai kapatulan kisah kurang bari panamu Tolonglah sambung sasudaiku Ajo lagu narancang Ajo buah nasero Ayah tahu jauh lagu siran tak kodoh ayo dipuri kan jadi ju Adi sambil iyo bakanda Irama adi buwe ayo Irama dangdut dandan mudo Hai Roma iyo irama hai nan punyo iyo karajo alang babeka la pada pulo
rena rena rena, aku sayang padamu. Rena rena rena, aku cinta samamu. Sudah lama aku tiada bertemu, aku sangat hawayu pada dirimu. Hai rena rena rena, Aku sayang padamu. hai rena rena rena, namu istriku. Oh hanya satu dalam hatiku, kasihku pada dirimu, sungguh tiada duanya di dalam dunia. Namamu tertulis indah bagai intan mutiara, memancarkan cahaya asmara. Oh rena rena rena, namo lagunya. Hai iramanya dangdut ikut dia. Melati anca-anca mengurangi sio-sio. Tadi tambalayannya jo iramanan agak Ayo irama, ayo padang pasir, sanjungan Nabi judul iramanya. Oh Asmidah, ionya darwis, Asmidah darwis nan punya karajo. salim ya Rabbi ala nabi ya sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. Sayyidina Umar Utsman Ali Abu Bakar sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad adalah junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad hai junjungan kami. ayya maulana ya habibi, Ya Habibi, nanti kami kemudian hari. Ayah Maulana ya Habibi, Ya Habibi, nanti kami kemudian hari. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat oh ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat di hari nanti. Salim ya salim ya Rabbi, ala nabi ya sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. Ya Sayyidina Umar Utsman Ali, Abu Bakar sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana ya Habibi, ya Habibi, ya kami lagi hari nanti. Ya Maulana ya Habibi, Ya Habibi, nanti kami kemudian hari. kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat di hari nanti. Allah jadi dahulu Dari kami berdua, hai lakilah datanglah dekuk litai nanalah tibu. lego tangan nela panela la pena kagak palu.
de manda pilana bilalla di dalam lai membaca iyo balu ilai tapega dela ikan lada pilana di dalam lada barana di dalam lada manu wahilai manda bilalla delai amenella pulih lada lai paru ilamela kanya sakadar muka di mau ola sakian kami bincang dian suela ba ibarat bakarajo hai kami dalam pengajian kami ara kato la pengajian niyo pentiang di kito dela pentingnya desa kali manuri jalan agamu mulai sila itu agamu gitu di dalamnya delai utang lapado gitu lakaman jalan ladekan sajo ladewa sudaro la ya ikiwani la ilaha illallah la paham diati jadikan cermin delai langit la jobu minana main siari lai maju di sini lai mali alam de mamandang ladanyo diri mali diri ladana di dalam diri lai ado hakiki dalai ado lama ajazi dipandang lahir nan batin terkasih dalam batin rahasia tersembunyi kalau siari lai bijak mamandang dari nana sodala inyola da barabila disimpan kasadonyo lanan di satu dekan pandang anakku lima ya tampil adanya hilal manola tuan la bijaksana pandang melabua la di dalam adanya bijon kanala diri siapa nak punya dari mana bana ya asal ada mulanya nalai kamano pulo galai tampu elade tangkainyo Tuhan batanam musim pabilo kato marusit aluma kito sama so alam babagai rupo alum lai adu lai sama to limbago iyo nyowadam ai balum ladi tampo delai balum lada bara ibu delai balum lada bara bapo balum basarogo balum banarako ai Nur Muhammad di dalam alamunyo di situ bijo mulo kambangnya bijo nan satu dari situ asanyo ego kalau lanan dipandang deda tidaknya de barupo manjo kalau iyo dikako indah lai taraso begitu bana sifatnya Tuhan bukan di luar bukan di dalam bukan barupo putih jo hitam dengan nyo itu kita basalahan kalau iyo dipandang ayura layang iyo pandang lada tak sampai laka padolenyo Tuhan dihampirkan mati sasela jalan jangan begitu kita sekarang satukan tali tampe pegang supaya nak tagu delai wujud dia di manonyo inggo lejo kalau taraba
jalan delai banyak simpang nyolai janji kok sampai delai ajal kok tibo lidalah kalau delai olalai tidak pandai berkata iyo mengucap iyo kulima kok indah biasa ai mana iyo kulima oh kamano pulangnya adapun lama anak hai kulima nyo Tuhan nyo kalau kahati lai tarhambun nyo jantan nyo kalau lakabawa onde olalai tara kasih nyo bola mana iyo kulima oh maliputi alam iyo maliputi lai tubuh oh nyawa jobadan kalau dipandang delai urang yang wijaya hilang lari mato ladi hatinya tanpa samparan no lumpur delai olalai delai mangko bajaja iyo samparano iyo nyoboto hai mangko menampak samparano iyo nyomati iyo mangko bagara lay tandula alamat lay parahu batula lay angola gontai delay nai la omba malifatul wadisi onde ola la lay delay paham talata iyo wahai delai saudara olai andai dan tolak iyo lay kana iyo la diri oh pandanglah Tuhan itu bola uji delay batu jo minta lay timbanglah batu delay bare joringan keputusan pandang delai olalai iyo kapado Tuhan keputusan ilmu le kapado ladenyo iman iman lade hati la cara min lanande Tuhan itu buala de kita iyo piilan de Tuhan sifat lade Allah iyo batin de insan Hela jadilah rasonyo soal pengajian lako lebih lah dari itu hilang penyuruhkan pun tuan dan nyui ayah pila pada melai karate lai balipe juru tulis bajalan kepada siapa lah kan kita lah ditanyakan omba adalah pulang deka padoh lah lautan nanjo kalau lawi kita jadilah dekan sampan salamu lelamunyo kita indah akan karam Lai bagi itulah dan nyobana dalam pengajian oh lah di dalam pengajian kamu isilah sabana de nyobana oh dan nalai kaji kita pakaikan sabana kita de nyopahami yo di dalam pengajian dari lai soal pengajian sekian dahulu kami uraikan imano yo sia diri si pinotoni olanan bahasamu iyo kaum la muslimin saratona kaum muslim madanyo iyo aluran ladanyo ayah walau sarato kaum bundo biarlah bakilah dejo baku walau dosana dengan saudara walaupun iyo la de pemuda sarato iyo jo pemudinyo biarlah ipala dejo bisa walau sarato orang sumando iku ado junan jauh dari lokasi acara
batu. Denana Nikola denamonyo. Iyo nan masih baradojo di rumah masih yang de masih yang nyo. Sadang nan niyo nan duduk di teras walau di burando. Walau di dalam otak mengece jo mintu. Tanah biela nyobana. Kapadoy kaum nan bundo. Maalum de kaum nan bundo. Kalau basik banyak redenyo. Rede ka kiri rede ka kanan ganjul kalakang tundo kamongko. Iku ado di dalam nan babadak mama kai badak pipa nomor 5. Ko ado di dalam nembak sikit sarato memakai tu minyak tanco. Walau di dalam memakai parfum kasap langka jo Marlboro. Ko ado ne jualan di kadai. Sadang mengucuk kopi badulo. Biar mambalila de nyoroko. Satu wio jo gulo. Biar ne rokok lane suriah atau ne rokok ode eklimo. Walaupun rokok nalaji Samsu, walaupun rokok de Marlboro. Ado di dalam makan sate sarato makan tu gado. Walau minum nan lateh telur, walau minum yo cappuccino. Baca pena niola meladata. Isu yo anda tibo. Jangan anda sampailah lewat dekat. Kesempatan yo nan belok nangko. Maklum tukang silawat di malam kini na juara dunia lah kaduonyo. Antara wayalang nande babe gajolang kisau yo nambadu. Kalau lah tiba di pemain bola lah piala dunia jadi umpamo. Kalau tiba yo di bamain film lah semua wali songo. Ibaratnya ni yonde jaka tingkir jo jaka umbaran kan jadi jo. Walaupun yo lai jaka tarup wiro sableng jadi jo. Adonde pulonde mahadewa raden kian santang lamanya le pulo. Iya doyo dena lai de nyobananan jakak ledek jadi umpamo. Tapi kalau untuk separo bayo balain de pinta oh jo pintonyo. Kalau biela iyo de nyobana iyo konco de nalamo. Ya itu tujuh manusia lah de harimau itu de banala saleronyo. Iyo ba macam yo pemain nyonan barperan iyo ai di dalamnya. Dibintangi iyo ne labai karadatu abunan bacila le di hidungnya. Iya do bana mula dedang cindai ya do bana mulai dedang rajo. Iya do pemain de pitalo kapa Yunus nan botai kapalonyo. Iya do bana mula de kumbara ado datu abu bacila le di hidungnya. Tapi kalau untuk nan buya jo Haji Muhyiddin kanda asalero. Ya itu tukang bubur nai haji religi bana sinetronnya. Kalau untuk pemuda lah jo pemudi anak langit anak jalanan saleronyo. Dibintangi yo aila de si boy Escobar namu lawan barenyo. Bahunda gadang bamere ninja bahape lawe la bamere opo. Tetapi kok bagian dua dunia terbalik kanda asalero. Kalau lai dunia lada terbalik macam ragam tu pemainnya. Ado kang akum, ado kang idoy, kang dadang, kang aceng, ustad kemet ado pulo. Kalau untuk bagian unyil yo upin-ipinan botak kapalonyo. Sebagai yo denala pelawanyo sule aji sarato parato. Kalau untuk
lagi nen jomblo nan marando spesial hiburannya. Pasanang di dalam ladanya, hati pasajuk di dalam ai kiro-kiro. Tapi kini si masih makan bana rekan kita nan di muko. Karena yo lala modenya bana kita nan ninda ai lebasu. Tala biejo kawan kita si Madi Arjuna Minang tukang silawa de konconyo kita. Baliau nalaila denyo hadir iyo ai datang di malam nanko. Baliau nani yola denyo hadir badu nan jo urang de rumahnya. Tapi kan dak baliau tadi ka kami yo nalatibo. Jo ini Rama Jambi irama orang muaro bungo. Irama denan sedi irama agak maibo ibo. Irama adalah sungai lilin walau irama muara bungo. Irama denyo ini diangke dari kisahnya to. Hidup seorang jando suami lah wafat denyo pulo. Meninggalkan denyo anak barampe urang ai de banyaknya. Dua anak laki-laki, dua anaknya ai nambatino. Setiap anak balai ini naik kandaknya. Anak-anak paling tua minta kuliah lah ke Kairo. Anak-anak nomor 2 minta dibalikan Honda Mio. Anak-anak nomor 3 minta dibalikan HP Vivo. Ay anak paling bungsu agak balain de kandanya. Satioknya manangi ayah baru nan dipintanya. Disitulah bundonyo jatuh badarai ayah mato. Disitulah ada bundonyo hati semakin hailatai bo. Awaklah kekurangan tinggal di tapi ladanya rimbo. Suami dela wafat lah bali pe tangannya dekadado. Anakku ditinggal ayahnya, ma ditinggal bapak. Hidup di tengah dusun rumah balam pula indah baminya. Hidup di tengah dusun rumah bak lampu indah baminya. Pagi turun ke ladang, hai siang turun ke sawah. Malam mata merewan, rumah terkenang di Masuk dulu. malam mata merewang dia takkan di masa dulu. Babilo anak menangis, hatiku rasa ibo. Terkenang masa dulu sama so amma alum jadi jando. Terkenang masa dulu sama so ayah lagi ado. Lanak lebih cari gantinya hati kurang nian. Anak lagi mengenyang rumah lun tahu Salah dan benar. Anak lagi mengenyang rumah lun tahu salah dan benar. Meminta kepada Tuhan tabahkan hati kami. Menjelang anak gedang rumah minta murah lah rezeki. Menjelang anak gedang rumah minta murah lah rezeki. Menjelang anak gedang ama capek lama dapet laki. Itu Birama Jambi. Orang sudah kematian laki. Bali bureyo lai balagu iyo bali yo banyanyi. Lai karano la suaminya la dipusarokan ke bumi. Kini yo la bagitulah. Oh delai pulo la ka elonyo. Lai karano la denyo kami
ilai badu batigo Laika kanan lade nyodapi dilawan kato lade baiu Laika kidal lai nyodapi Palikakan kato Mari lari kandakan karekan kito Lade bade garam bari banamo Tolong labilai di mana sentangnya Tolonglah tuku di mana kurangnya Tolonglah sisi di mana rumpangnya Sambil bakanda bairama jual Padang pasir bungo agamo Dimakan bana segale-galenya Ay dari langki seorang bari banamo Tapi iyo de kami lade balai ne caronyo jogariti lainyo dulang jogeleng iyo kapalo demi hiburan panjagokan mato mangan tue supaya na jago Banyaklah orang lupa daratan hidupnya di dalam kemewahan lupa segala asal usulnya dia diciptakan Allah yang Esa dia diciptakan Allah yang Esa Sadarkah diri umi dan ayah hidup di dunia hanya sementara Sadarkah dirimu wahai teman hidup ini hanya penuh cobaan Rambut mulai beruban pendengaran mulai kurang mata mulai berkunang gigi mulai berlubang itulah tandanya teguran Tuhan itulah tandanya teguran Tuhan Banyaklah orang lupa daratan bila hidupnya diberi kemewahan lupa segala asal usulnya dia diciptakan Allah yang Esa Dia diciptakan Allah yang Esa sadarkah dirimu wahai teman hidup ini hanya bagai titian Sadarkah diri umi dan ayah hidup di dunia bagai sandiwara rambut mulai beruban pendengaran mulai kurang mata mulai berkunang gigi mulai berlubang itulah tandanya teguran Tuhan itulah tandanya teguran Tuhan di rantang namu panjanglah mungkin kamba jello oh delai mari lagi tu kumpala desa gadang la pondorundo marilah dikandakan karekan kita ke alam babe garang bari banamo tolong nala sambuan de kuncuh ladanyo kita di mana kata hibur pinonton basamu gadang jokete itu jo mudo lada pinta kabuli kanda babari babumi na sana bapa di manjadi Anala buah kambang nagari narami ba umulana panjang ba murah rasaki ibadat lada Tuhan natali batali hidup dalam beriman mati na suci masuklah kasaru gonde kawan kakampolan narami begitu deh handanya kemudian nari begitu permintaan daripada kami oh dari lagi sauna morang bari tinggal baca pui deko ilanglah kami cari ujung lana sila wala ada pita tapatiti ku
jika apa menan kato kajimpong apa menan mandi. Tatahala de patiti dari padola de nyo kami. Karena la panyaki manggoncang lah la de nyo bumi. Barihilla de pituwa untuk pemuda la pemudi. Sarita dana samo sakali. La baru kali ini kami nyobari. Iko la pituwa daripada kami. Oh dari dalam kisah oh dalam bakar jokini. Anak orang sandiang baka kapalayo kasumani. Saja penyakitlah de karona na mudo ditundolah de babini. Oh iyalah. Ado pengaruh ah. Madom pernikahan tak boleh. Beralih. Saya minta tolong Bapak. Hah? Apa ini juga dijual kalau tak udang awak nak speak. Ada no? Juga tak boleh. Tu cuba main ada bilang. Tapi dah sabak lain. Jadi awak mak pasal ni. Makasih ya. Nama apa dengan nama saya lah. Sama kita salah. Ini.